Arkoi niphai 29 arni Hamren Rengbonghom Auditorium Hall along CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai Pabitra Rongpi, akehai MAC Headsing Rongphar, akehai MLA Rupsing Teron, 20 number Bathalangso EM Rina Terangpi atum sitame Hamren Rengbonghom Auditorium Hall along BJP Mohila Morcha amei padopon. Pini laso amei along kachingki kachethan padopon along constituency 3 pen tame mei along nangchetongdunsi mei ardi nangpidun mate non kevangji MP election kevangji lang arni tame kosonsi kehaiji ma pu kachingki chethan padopon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli pen pherangke athengno Hamren rongsopi araje amumang non ningkan 2 pen aphi lote chelarpon thupo pusi pachinipon. Lapen ration card kelongtang atum aphan sitame komane jongsi poisa kepinang jongsi dokok pulo tangte neliphan nangpachininon, neli ahin pen action enpo lapen Orunodoi kelongle lang atum aphan tame long-etji pusi alangli pen lamchak chipipon. Lapen Assam Mala scheme anta klempon bomlo pusi pachinipon. Hamren pen Bikram Tokbi report, News 18 Diphu. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং দুয়োটা জিলা সামৰি এখনি District Executive Committee meeting auditorium হলত আজি এই এক্সিকিউটিভ কমিটিত উপস্থিত আছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ চিফ। একেলগে ইয়াত যিমানখিনি আছে, ইয়াত লিডাৰ্ছবিলাক আহিছে, মণ্ডল কমিটিৰ লিডাৰ্ছ, মৰ্চা লিডাৰ্ছবিলাক আহিছে, ৰবীন কিলিং ডাঙৰীয়া কৈছে, চব লিডাৰ্ছবিলাক ইয়াত আহিছে। প্ৰত্যেক লিডাৰ্ছে আমি একেলগে যদি দলৰ স্বাৰ্থত কাম কৰে, তেনেহ'লে 72%টো এবাৰ লোকসভা নিৰ্বাচনত জিকাটো 100% কনফাৰ্ম বুলি মই আপোনালোকক মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। কাৰণ আপোনালোকক চাওক, যেতিয়া মই পাৰ্মিশ্যন লৈছোঁ, যেতিয়া চাৰ্টাৰ ফ্লাইট আমি আহি আছিলোঁ হায়দৰাবাদ পৰা, তেতিয়া চিফ মিনিষ্টাৰ আছে, ভূপেশ কলিতা ডাঙৰীয়া আছে, তিনিজন আমি। তেতিয়া মই সুধিলোঁ যে MAC ইলেকশ্যনৰ পিছত বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতি দলবিলাকৰ আহি আমাৰ দলত যোগদান কৰিব বুলি কৈছে। তেওঁলোকক আমি আদৰণি কৰিম নেকি বুলি কৈছে। তেতিয়া ভূপেশ কলিতা ডাঙৰীয়াই চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত আলোচনা কৰি সকলোকে লৈ আনিব লাগে বুলি কৈছে। তেতিয়া আপোনালোকে চাওক, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত পৰা মই কৈ আছো এতিয়া, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আজি পায়ম টিছো ডাঙৰীয়া, তেখেতেও যোৱাবাৰ kopli সমষ্টিত পৱন কুমাৰ ডাঙৰীয়াৰ লগত তেখেতে প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে। তেখেতে আমাৰ দলত যোগদান কৰিলে MAC ইলেকশ্যনৰ পিছত, আৰু তেখেতে বহুত বহুত ভোট পাইছে। তাৰ এই সমষ্টিত কংগ্ৰেছৰ প্ৰাৰ্থী, সেই প্ৰাৰ্থীত সেও Kapangdang thekji ma, lahai aphuthak pen chenglok, lapen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along atok ano, je Narendra Modi kipi a-scheme kedo-an, akejoi pen keduk kelak aphan kipi an scheme lelo ma lele ma, lahai aphuthak nelitum krungsai amei dolo, lapen ke kelele adim an tame mane jongsi ration card akejoi pen kelong nangtum longlelang pulote kipi aphan bor-ipo, konoba mane jongsi Orunodoi scheme longlelang pulote lata kapelongji aphan bor-ipo, mane abangke jongsi hemso longle, PMAY hem longle pu tame ID number ave pulote tame Chief Minister Awas Yojana pu hem do halahai ta halahai pen kipiponji aphansi bor-ipon. Lason saksi ilitum party kapangdang pen chenglok, lapen ke keduk kelak arat aphan kosonsi akejoi pen kipiji ma a-scheme halahai aphuthak tame chingvai chingsai dolo, lapen ke akaprek asai angdeng ke ave, lahai asai angdeng si. Sir, Baithalangso pen Khanduli adak, so Assam Mala non kechengponji. Prapjin pen laso akam abangke tender call ra phike lake allotment pilote kam chengpon. Sir, compensation abang koson mane? Ha? Compensation abang. Pipe lake, compensation amatsi pipe. La non abangke pipe la, hala dak neliphan arjulo je tovar tong nangji ma, mate compensation ma, lasi Chief Minister aphan pulo netum ke tovar kenangsot. Lasi compensation abangke lake Assam Mala ke.